Halo, assalamualaikum Bang Sayuti. Handphone baru nih. Iya. Unboxing ya. Yo. Apa sih nih? Redmi 9. Redmi 9 apa? 9 aja. Redmi 9 aja. Unboxing. Kita buka. Kita buka. Di atas aja, Bang, tangannya terluka. Terus sini aja nih. Sini, di sini, Bang, nih. Bukanya di sini, Bang. Gak usah grogi, Bang. Enggak, cuma muter doang. Kan muter ya. Iya. Wih, keren. Berapa duit, Bang? Cashnya? 1930. Rp1.930.000. Wih. Unboxing. Nggak jadi. Mau buat ngelamar kawin udah jadi. Akhirnya beli handphone dulu. Iya. Nanti ditunda nikahnya ya. Iya. Ini beli online, Bang? Online. Oh, online ya. Zaman online sih, Bang, sekarang ya. Konter-konter mager. Oh, konter-konter mager. Pengen yang diantar. Iya. Tuh. Wih, coba lihat, Bang. Mau geser dulu, Bang. Iya, Redmi. Waduh, mantul cahaya nih, Bang, nih. Redmi 9. Wih, siuman. Oke, Bang. Pokoknya belum nyampe. Open, Bang, open, Bang, open di bawah aja, Bang, usah di atas, Bang. Jangan grogi, Bang. Awas, Bang. Nah, kita lihat nih isinya apa aja sih. Wah, masih disegel ya, Bang? Disegel mah. Masih disegel. Ini .com. Masih .com. Robek aja. Baik. Masih keset ya, Bang, ya? Masih ini Iya. bocah perawan. Perawan. Oh, itu, Bang, tuh. Buku nikah, Bang? Ini keterangannya. Oh, kali buku nikah. Alvin. Iya. Waduh. Tuh, Bang. Apa ini? Ini, oh, dapat Silikon ya. Oh, silikonnya, dapat silikon juga, Bang. Iya. Cuman satu nih tempered glass nggak ada. Tempered glass nggak ada, beli aja ntar, beli. Iya. Wih, keren, Bang, ya. Oh, Bang, boleh dibanting nggak, Bang? Boleh. Coba buka, Bang. Redmi. Apalagi sisinya? Warnanya cakep banget, Bang. Oh, mintanya abu. Oh, jadi salah pengiriman. Biarin dah. Nggak apa-apa, tapi keren itu, Bang. Kalau nggak buat saya aja, saya bayar sejuta. Sejuta. Ini kabel apa, Bang? Ini kabel. Kabel data ya? Buat Iya. colokannya ya? Buat nyolokin listrik ya, Bang? Ini apa nih? Kabel sound ini kayaknya. Oh, charger nih, Bang, ya. Apa lagi, Bang? Chargernya langsung kalau dulu. Ini apa lagi, Bang, nih? Nggak ada lagi, Bang. Itu colokan-colokan itu nggak ada, Bang. Keras, Bang, ya. Colokan itunya, Bang, tuh buat kartu. Di mana, Bang? Coba, Bang. Buka, Bang, bongkar aja, Bang. Oh, nggak ada, Bang. Nyelip kali dalam, Bang. Iya ya. Oh, nggak ada sih. Nih ternyata. Oh, keselip di sini, saudara-saudara. Nyelip di atas. Di atas. Mohon maaf. Oke. Iya. Oke, Bang. Oke. Terima kasih Bang Ahmad Sayuti, anak RT, jadi nggak jadi nikah nih. Nikah Januari, Bang. Ah, iya. Iya. Bang ya, makasih, Bang.